Professionnel يعني كما قال بالمعنى الكلمه محترف. كي يكون في les bois il nous assure. Il est le premier à venir à l'entraînement, il est le dernier à partir. Rien ne le faisait peur, il voulait réussir. انا كنت تقول مهدي les nerfs مهدي كي يتنرفز هادو يتكبشوا هادو. Une boule de nerfs في الماتش بصح ولد عائله مربي tranquille جابد روحو. مهدي c'est un gagneur. مهدي ما يحبش يخسر. Il a aimé le football pour le football. C'est un homme. Il n'aimait pas, il avait des principes, وما كانش اللي يعفس على رجليه. بالعاميه راجل qui a une forte personnalité. دار une carrière exemplaire. مهدي دار une carrière exemplaire. مهدي انا pour moi c'est l'exemple يعني à donner à tous les footballeurs, à tous les gens qui veulent réussir. ما نقدرش ننساه ورفدت عليه بزاف حوايج. قال لي هكذا ولا مت وما خليت حاجه مورايا. يعني التاريخ هو اللي يشهد، والناس اللي يشتغلوا معنا ويعرفونا هم اللي يقدروا يقيمونا.